250 Uy. Órale. Se está ¡Se quemando. está quemando el pasto! ¡No mames! ¡Venga, usa tu chamarra! Échale algo en la ¡Escúpale, escúpale! Se le pone el pantalón. Ah, sería más divertido, ¿no? Sí, Miguel, te lo compra. Sí, güey, lo quita y... Bueno, sí. Tomas una foto con esto. ¿De verdad fueron 250? Yo puse 50. Ese güey creo que sí puso 200. ¿Fueron qué? ¿140? 140, sí. Mis oídos. Y ahorita explota Sí, más. güey, no voy a ver uno por ahí. ¿Qué Estás dices? metido No, la güey, mano. que no le eches de eso. No, por eso. Ay, no, dice que ya quiero más para comer. Al último. ¿Echaste algo? No, ya no. Ahora los bombones, güey. Chidos piromaníacos. Aguas, güey. ¿Vamos ahorita? ¿Sí? Ya, no encuentro. René, ¿Qué? ¿quieres ir al cementerio?